Mula cingak tiang Atma Kerti, saja buka raos ci Atma kelawaning Kerti. Sing ja ada lén tuah bagian dari Sat Kerti. Orta seken né. Seken. Nah. Pak Agus Astapa né ngorin cang ibi. Suksma, Bapak. Atma? Atma artinya jiwa. Jiwa. Men Kerti? Upaya penyucian. Penyucian. Bang, iya, Atma Kerti né. Upaya penyucian terhadap jiwa utawi roh manusia. Itu Atma Kerti. Iya, naliang cang kesana di kecapan Tri Pramana, sing itu. Apa itu tuh, nyén? Itu nyén ngajin tuh? Hah? Nyén ngajin? Ci ngajin cang. Parahyangan, pawongan, kelawan palemahan. Hadirin, inilah drama gong Madu Suara Budaya, Desa Adat Sebunibus, Dusun Sebunibus, Kaja Kangin, Desa Sakti, Kecamatan Nusa Penida, sebagai Duta Kabupaten Klungkung. Om Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Atur tudaksaman titiang. Majeng ring rauh Ida Dané paramiarsa sareng sinami. Sané ledang ugi ngrauhin titiang duaning kadi mangkin sané banget kasumayang titiang. Titiang puniki saking Sekaa Drama Gong Madu Suara Budaya. Sida titiang kaicén galah ngaturang sesolahan sané marupa drama gong mangkin kadi mangkin. Mungguing tata titi murdana ikang cerita jagi pacang praya kaca mangkin kadi mangkin. Boya wénten sios inggih punika mapiteka Pusaka Aji Pinggih. Pusaka Aji Pinggih. Sapunapi mungguing daging critané. Ledang arsa. Ida dané nyaksiang tur maning mireng malih abos. Dipradé. Kirang langkung antuk titiang ngamargiang daging tatua critané puniki. Titiang nénten ja rarah-rarah. Nunas pamisih. Piteket-piteket. Mantuk ring sang rona kalimpar ring sajeroning drama. Saduaning titiang jatma kalintang wiwuh. Sakémaon pongah titiangé kalangkung-langkung. Nika mahawinan titiang purun langgana ngamargiang sesolahan sané berkenan. Tiosan ring punika, agung kang pangabdin titiang. Dumadak dumadi, asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Nuntun pamargin titiang ngantos kayang kapungkur bakal. Lamakané sida titiang, dira dirgaya merkanang ingkang raka. Wantah kadi amunika murdaning atur tuwun titiang. Pamuput atur. Nénten lali titiang ngaturang parama santi. Om Sri Kuawa ikang jagat, sayan ikang paku. Nah, prayojana. Rasa suka wirya paidupan aku. Ngraka dini di jagat Sinuraja. Pinaka pangabih nika Ida Dua Pungkasa. Ida madué putri Rasika. Buina maparagan istri. Ida madué prekati ditu di jagat Kertapati. Kuala suba karukan baan Sang Prabu Sanghyang Waraja. Sinah élah aluh Panji Agung, wasa masih dini di jagat Sinuraja. Kuala ada buin besik, mapiala nyantulang pajalan Agung, sarya riana. Alih mending lan budaya, pastika suba kadakong olih riana. Nah, ngujang to bakal samenang. Paling melah, main kangkil beda anaké bisa. Iya, iya. Ini sakit iya, nom, suba ada dini di dorin bener. Dadi muka ngeramak sawah bilang tiang di bukit tiang. Beli saha begitu murah, matur-atur diajeng Ida Dané sareng sami. Menapi duwé ini bakat aturang beli ring Ida Dané sareng sami. Oh, ané aturang bener tuah tusing ané lén. Kawéntenan jagat Sinuraja né. Itu masih pasuécan Ida Anaké Lingsir. Marep tekéning bener, itu masih tekéning cai. Itu masih tekén panjak, panjak yang makejang. Yén Mungguing akéto yukti atur-atur beli ring ajeng Ida Dané sareng sami. Suksema naké buka tiang nampénin. Mapan sotaning iraga dadi pangabih, dadi manusa sotaning iraga. Melah pesan bener, Gusti pangelah pemula dika. Ingetang pesan. Wasita nimitan ka nemu lara, wasita nimitan ka nemu laksi. Wasita nimitan ka nemu pati, wasita nimitan ka mitra. Pang sing ulian munggi ngaénang anaké sakit ati, kéto masih. Ulian munggi bisa ngaénang keneh anaké lian. Semalihé, ulian munggi bisa nemasang iraga lakar mati. Pamanik, ulian munggi bisa masih raga liu gelah timpal. Jadilah. Pang melah-melah raga masawitra ring Ida Dané sareng sami. Begini ya. Dané sanget anggon pedoman unduk Tri Kaya Parisuda. Nah, masepok raos cainé tekéning beneh. Waluya cara mobil tua cai. Munyi Garuda. Ados masepok. Misi nyambatang Tri Kaya Parisuda cai. Pang sing cai bisa nyambatang duét. Kuala suksman Tri Kaya Parisudané kondén kekena ban cai, Nom. Langan jani ampurang nyan déwék tiang. Pang sing nyan tiang kaseguh, satwaluya nasikin segara, nyamlahang uyah kekasih. Beli suba wikan nyan bakat ampurang tiang. Kuala, mapan beli nu sangsaya tekén déwék tiang. Nah, jani sekarang tiang ngaturang indik suksman Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda sing piada. Wah, kok tegas. Manacika, wacika, semalih ipun kaya. Dané kabaos manacika. Keneh, makeneh, keneh mayu sami. Dané kabaos wacika, mamunyi sarwa. Dané kabaos kayika, malaksana pangku. Sakonténé beli mamunyi, kenehang malu ketah. Disubané, musuhan beli munyi, da nyanan sing laksana nganti. Pang sing kocap beli kéto wacana. Pageh pesan di madan satu wacana. Itu ngantuk Tri Kaya Parisuda. No? Yén né bakat tantangan, sinah kelemah lakar tusing nepuk pucuk bongkok. Paling melah, main tangkil di danaké lingsir. Ih, sakit. Pang sing ulian tiang ngajak beli kawin nang lereh, beli bawang ida. Kasép raga di penampilan, anak alih tongos. Pidagé nawegang titiang Ratu Agung Lingsir. Anom yakti titiang antenang swabawan Palungguh Cokor Déwa. Yéning kamanah antuk titiang waluya sakadi Sang Hyang Baskara Dipati. Nyinarin jagaté niki ring Sinduraja. Terasa jenar jagaté nu agung. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu. Sir. Punika wantah madaging sakadi atur titiang ya. Ri sapamedal Palungguh Cokor Déwa kakanten ampun titiang. Waluya sakadi Sang Hyang Widi, nalantara riki ring jagat, gumanti nuwiksin panjak-panjak duéné riki ring sidepan Sinuraja. Oh. Dua sanget Paman Ajung ampunang tiang. Apan suka kelawan duka, jelék tur melah, ritatkala gelah ngénterin panjak puniki Sinuraja. Wah, mula sangkaning wékwaning baktin Paman maka duur. Ratu Dwagung, boya ja titiang amuji linggih Palungguh Cokor Déwa. Niki tuah saking tekén puas manah titiang. Dreda bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Oh. Boya sangkaning titiang amuji linggih Cokor Déwa. Swadarmaning titiang dados pangabih, wantah patut titiang nyinahang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. Paman, rasa angayu bagia kayun gelah. Ritatkala nampénin atur namun pamané maka duur. Malih ring tepengan kadi mangkin, ada pitakén gelah marep tekéning paman maka duur. Men kénkén mirib pakrimin panjak, ritatkala gelah ngénterin panjak dini di Sinuraja, Paman. Ratu Dwagung, ritatkala Palungguh Cokor Déwa ngénterin jagaté niki ring Sinuraja, getih rap sirep panjak duéné, nénten purun iwal ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Lugra-lugra matur sisip titiang, Ratu Dwagung. Indik jagat Sinuraja sané takénang Palungguh Cokor Déwa ring sikian titiang sareng kalih. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumulih malih. Metik kang sarwa tinalur, murah kang sarwa tinalur. Gemari paloh jinawi, kawetuan sida kekelanduh jagat. Napi malih, indik panjak-panjak duéné takénang. Sami sampun trepti, sumuyub ngaturang pangubakti ring linggih Cokor Déwa. Oh. Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Rasa gargita kayun gelah nampénin atur pamané maka duur. Awala ada rasa sebet kayun gelah, Paman. Lugra matur sisip titiang, Ratu Agung Lingsir. Sayuwakti sakadi punikan Palungguh Cokor Déwa. Dados masiosan pisan Paman Palungguh Cokor Déwa. Yén irgamayang titiang waluya sakadi sekar pucuk rayu. Pucuk sugitan Cokor Déwa. Ambil. Maki-maki tuhu Ratu Dwagung. Rasa slemaka manah titiang. Mira wacanan Palungguh Cokor Déwa. Napi mawinan sungsung ring sirané pikayun? Durus-durus mawecana Ratu Dwagung. Mangda tinglas antuk titiang sareng adin titiang I Anom. Paman, pangapit wau danda tanta mantri jaku. Apa ké mawinan ragan gelah sebet buka jani? Né gelah suba ngangsan lingsir buka jani. Tuah pantes ada panyeledi ngentos linggih gelah. Né gelah madué putra mapraragan istri. Mang Paman ngenehang, apan ada bisama manut ring purana duking muni. Tan wenang wong istri pinaka amurbing jagat ring sajebag jagat Sinduraja, Paman. Ratu Dwagung, indayang éling-élingang. Palungguh Cokor Déwa madué kemenakan drika ring jagat Kerta Buana. Yéning kamanah antuk titiang, Ida I Anak kajangkepang sareng kemenakan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Kerta Buana, Ratu Dwagung. Ampun. Yéning pinih kaangkat Ida Yanak kajangkepan sareng Gustin titiang saking jagat Gua Raja, Ratu Déwagung. Mangda wénten nama jagat Sinduraja ni. Tunas lugra matur sisip titiang, Ratu Agung Lingsir. Di gapengan kadi mangkin, icénin minakadi titiang pacang nunas galah, gumanti nyawis indik atur titiang nyatur. Nggih. Angga perlu lakuan. Angga kenahan. Mirib beli sing inget. Awinan pralaya jagat Kerta Buana nyén ngranang. Mula sangkaning parisolah ia Prabu di jagat Gua Raja. Né jadi. Beli matur ring Ida Déwagung Lingsir. Pang putran Idané kajangkepang sareng Ida Déwagung Istri ring Sinduraja. Angkena, no, sing nyangkuk jagat Sinduraja. Panjak-panjak nang sakucoan, kawibawan Ida nang sandaran. Angkena. Sak liu sajan tutur cainé tekéning bener. Kondén karuan beloké lakar ngaémput. Kondén karuan duoké lakar ngaé luung. Lan swadarmané anggon uger-uger ring sajeroning kauripan. Né jani pertiminggu anggon tiang nuturang ragan. Mapan ada megah ring kecaping sastra. Ditu kabaos Tri Semaya. Dané kabaos Atita, Wartamana, lan Anagata. Atita suksmanipun, ané suba liwat sandang idutan. Ané jani patut laksanayang. Kénkén pakibeh cara jani. Ané kayang teka lan kenehang ditu karman. Kadi rasa luung pajalan mriki ring jani, kondén karuan. Sup. Paman, yén paman terus ngremat, sinah sing suba lakar mragatin kai. Tetujon gelah ngutus paman maka dua. Pang prasida tangkil di ajeng gelah. Wah lakar ngidih tetimbang. Uling kénkén baan paman. Pang prasida dangan baan gelah maparilaksana paman. Lugra-lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Di gapengan kadi mangkin, yukti lenggana sikian titiang. Satwang titiang nangingin Palungguh Cokor Déwa sampun petang. Inayang éling-éling Ida Agung. Indik pangineman duwé ring Puri Sinduraja. Punika kaitang pingit sang. Nek napi malih titiang dados pangabih, don purun nampek ring genah panjenengan. Inayang punika pikayun. Oh. Iya. Usah wah tekén panjenengan di puri, Paman. Nah, né jani pinaka pamutus baos gelah. Gumanti lakar ngadakang siwamara. Nyén ja nyidang ngunus pusaka panjenengan Puri Sinduraja, ia lakar adakang gelah nata. Ngentos linggih gelah. Tur lakar jangkepang gelah kelawan putrin gelah. Ia I Cengeng Ayu Diah Atmaswari. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Yén mungguing kadi asapunika minakadi pamutus baos Palungguh Cokor Déwa. Ngelintang mamudama pisan pikayunan Cokor Déwa, Ratu. Nggih. Kadi asapunika kocap. Wecanan Ida Déwa Agung Lingsir, pang beli kénkén. Ah, kéto ya, koné kéto. Nah, Paman, awit jani, mau Paman. Kala patra punika mangayang titiang sareng tiang, beli titiang I Agung pacang ngamargiang apa? Mangkin durus perarian mangda kan gelis sampun selesai nangan ini. Oh. Wah, Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Né mapan peparuman suba berangkat. Mau jalanan titah gelah. Né gelah lakar ngantos di puri Paman. Ayo, terus. Nih. Di tepangan jani, ampurayang déwék pujang. Da pesan nyan beli, ingetang unduk kéné mara. Aduh. Swadarmané iraga dadi pangabih dini jagat. Mapan ada kemutus baos Ida, titah Ida ring tiang jak beli. Lunga beli lunga ka dura negara. Gumanti ngaturang swala patra ring watek Prarakusan. Titiang pangayang pasisian ring pasar-pasar. Nah, lautang naon? Tiang makeket malu, kedapang dulu. Nang beli meresik. Nah, no. Mamedang suba bungut cainé. Karena matajén, suba nyelukang hukuman cai ka tengahing kantong. Kéwala, atos, sedulur duaké mawe, jagaté. Vaksin rugi. Waké, uling kedas barang, Radén Anesti, Analoha, Tarajana. Kéwala, atos. Nunas lugra titiang Ratu Agung Istri. Dados semeng pisan Palungguh Cokor I Déwa, ngutus minakadi setia titiang. Mangdané medal tangkil iriki ring ajeng. Menawi ta wénten wacana sané sareng pacang katiba ring setia titiang. Mangdané antaran titiang mari dandan, daging wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Inggih durus nikain titiang Ratu Agung Istri. Bibi, titiang Ratu Agung. Sing lempas saja atur bibi. Semengé jani, gelah ngrauhin déwék bibi. Duaning sarat kayun beli, lakar mawirasa ngajak déwék bibi. Lali dengan gelah bibi. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa margi, titiang wantah sairing Ratu Agung Istri. Bibi, titiang Ratu Agung. Di tambengané buka jani, aduh, yén kayun gelah kesel. Yén gelah éling tekén pariutukané suba ibu. Saja, lawas tak éling sing ibu gelah suba nilantur. Sakéwala, subakti panjak gelah makejang. Kéto masih singkat aja. Ketua anget kayun gelah. Dong tekanin teka. Ada nak kayun aja gelah. Ratu Agung Istri. Yéning dados titiang uning napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ajerih ring sajeroning pikayun Ratu Agung. Bibi. Titiang Ratu Agung. Napi mawinan, Bibi? Durus-durus Ratu Agung. Ané ngranayang gelah jejeh. Duaning peteng Bibi saja. Gelah nak mani. Buina Bibi. Ipian gelah nak saleh pesan. Ring sedaa gelah malila cita di kawibuan. Saget ada nak wani. Yén cingak gelah uli, yén cingak gelah uli pangadeg, nak bungah mawibawa. Sakéwala, yén cingak gelah uli pangangkung, nak jadma sida. Tur maning, nak muani nénten ngempok bunga, nyumpangin ragan gelahé. Ratu Agung Istri. Dados nénten lempas kadi wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin sampun tatasan titiang ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Sané wénten ring tekané mangkin, yéning dados pinunas titiang ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa, sampunang punika kayun. Yén kamanah antuk titiang, punika wantah sancita karman Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Agung. Pamekasané mangkin, subatin panjak aksi, taler suécan anaké lingsir. Samalihné, sira uning malarapan ban pasayembaran, irika pajatuh karman Palungguh Cokor I Déwa. Sané manut ring arsan Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Agung. Manah titiang sané mangkin, jagi pacang ngiring Palungguh Cokor I Déwa mataki-taki ring kudiang. Riantukan wénten pasayembaran, Ratu Agung Istri. Saja, Bibi. Panguna kebanget sanget kena. Yéning sangkara pangentak Sang Hyang Pramana, telah bakat prima. René suba kenteloné jani, telah tusing manangkil ring Ida Hyang Aji. Tapi ringan telah, Bibi. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa margi. Titiang wantah sairing, Ratu Agung Istri. Yé, baru. Yé, muncul. Sing san ci bisa nulis timpal cenik kéné, betawang kal pentas di PKB, jak boréhan apa lima kéto. Kéngkén lima cang? Tuh jak punya luar lumutan kéto tuh. Nah, betawang cang ci caru tomong. Wih, ramén ida dané mabalih to. Wih, saja, Cun. Cek pakai tel-tel, ngas. Bilang song asané di sini. Wih, to maka cihna ida dané sareng sami kantun bangga, kantun seneng nonton kesenian drama gong ini to. Yén kok ida dané seneng mabalih drama gong sih itu. Iraga sané seniman-senimané milu demen ngelestariang ané madan seni lan budaya. Saja. Khususné drama gong sih gitu. Benar. Yén sing kéto, cang, wak jojong ling dosa mai. Yén nyak beramé ida dané kéné, cek makita cang soal pantun, ci. Lah pantun? Kéngkén to? Meli kamban mawadah tas. Ngalap biu mabekel ilih. Artinya? Tiang demen dini pentas, suba liu anaké mabalih. Demen, Ci? Demen. Ngalap biu mabekel ilih. Ngalap biu mabekel ilih. Ngalap biu mabekel ilih. Sambal serai jukut paya, maplecing kangkung. Woi, artinya? Suba liu anaké mabalih. Saja. Drama gong Madu Suara Budaya. Duta Kabupaten Klungkung. Woi. Lén lu. Adi cek lén ya, sang tepuk cang, ya beras layun ci dini. Ya beras layun cang. Oh. Asal dingeh cang gén munyin gamelan merdu carané, cek makita cang ngigel ci. Kita ngigel? Ah, tuni cicing makerah ditu cang ngigel ci. Aja ancul. Cang ruduk-ruduk né pula, cang ruduk-ruduk duur plapon. Pikul ruduk, bangun ngocak ngigel cang langsung. Ini pas keliwat, saru seniman ya, nyum-nyuman. Né bé, ulian merdu munyin gamelané bé, cek jiwa cang menggelora ci. Oh, ulian merdu gamelané. Ah. Tuh, mawinan madané madu suara ci. Madu suara? Saja. Oh, yén madu niku ngéngkén? Madu artiné merdu, madu artiné manis, manis, madu artiné melah. Lah, yén suarané? Suara artiné munyi. Oh. Suara artiné raos, suara artiné gamelan. Oh, gitu. Yén madu suara? Munyi ané merdu, gamelan ané manis, gamelan ané melah, oh, madu suara ci. Yo. Tolih ci, oh, tukang kemplok apa adané to? Cek mau titirané cek milu tampil ci. Kelas satu. Kelas satu, kelas satu merdeka to. Satu, baru satu. Ci apa nak to? Hah? Ci kendang lah. Oh, kendang. Pantes. Ada bin besik cang benar-benar bangga ci. Oke. Tukang rompong cang, no. Oh. Tukang réong cang. Ya, yastun belingsir, cek semangat luar biasa. Kak Gener tepuk tangan dumun. Ya, tuh. Ci orang ada bin besik bangga marep tuh. Oh. Kadang ci kang orang bapak ci ni macam prolog. Ci jak manggen ci dong. Aduh. Ada bin besik. Yén aliang cang lantas di kehidupan sehari-hari pang tawang ci. Oh. Madu suara tu suksmané tawang ci. Kéngkén? Kéngkén carané iraga pang mamunyi né melah, mamunyi né pelapan, pang ida dané sareng sami, ngidang pakedék pakenyong, paras-paros sarpanaya, segilik segulung selunglung sebayang tangga. Bener tuh. Oh. Pasih nyan ulian munyi, ngaé sakit kuping timpal. Saja. Ngaé sakit kena timpal, sing gitu. Kadén ada sastra maosang. Kéngkén? Wasita nimitanta menemu Laksmi, wasita juga nimitanta menemu Pati. Nah, tuh. Tuh, kok pasih ya cara munyi cang mara sing gitu. Pasih ulian munyi ngaé sakit kena timpal. Oh. Apa buin jani? Tema PKB ini sing ada lén tuah Atma Kerti ci. Apa temanya? Atma Kerti. Tawang ci suksman Atma Kerti itu apa? Apa suksman Atma Kerti itu? Mai, orahin aja. Adi mai ci, adi mai, adi. Mai, mai, nah, nah. Atma Kerti sih itu. Atma Kerti. Oh, terdiri dari dua kata. Dua kata. Atma jak Kerti. Atma kelawanin Kerti. Oh. Atma. Atma. Dan Kerti. Dan Kerti. Atma. Atma. Dan Kerti. Dan Kerti. Oh. Adi cek bolak-balik kan Atma Kerti. Oh. Atma artinya nyama. Atma artinya nyama. Oh, pang pedas cina. Oh. Kerti artinya misan. Kerti artinya misan. Oh. Atma Kerti. Semeton. Adi jeg alo-alo gitu dong, alo. Ah, maksudnya? Mana? Anak kini tuh. Nyaman sangat mau dah. Ah, manisan sia. Kerti ya, kan? Jeg jalan mula ci ngartiang Atma Kerti. Saja buka raos ci Atma kelawanin Kerti. Oh. Sing jada lén tuah bagian dari Sat Kerti. Oh, orta seken né. Seken. Nah, oh, Pak Agus tas kapal né ngorin cang ibi. Suksma, Bapak. Atma, atma artinya jiwa. Jiwa. Oh. Menér kerti, upaya penyucian. Penyucian. Oh. Bang, iya, atma kerti né. Upaya penyucian terhadap jiwa utawi roh manusia. Oh, itu atma kerti. Iya, naliang cang kesana di kecapan Tri Pramana, sing itu. Apa betul to nyén, itu nyén ngajin to? Hah? Nyén ngajin? Ci ngajin cang. Parahyangan, pawongan kelawan palemahan. Parahyangan, hubungan iraga dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Upaya penyucian. Oh. Penyucian pikiran, pikiran, hubungan dengan cara iraga mayadnya, mayadnya, sembahyang. Oh. Pang sing bedik-bedik ci, setiap sembahyang ci menuntut pang cang sugih, pang cang dueg, pang cang seger, ci cepok sekalian sembahyang. Pang cang selamat. Pang cang selamat. Nomor dua. Nomor dua, palemahan. Palemahan. Hubungan iraga dengan lingkungan, dengan alam. Penyucian terhadap alam gitu. Dan lingkungan, oh. Sing dén rasana suci alam. Adi gitu, adi. Tepuk ci. Apa? Dini ditu sampah liu nu. Sampah liu. Oh, beraraan. Beraraan. Banjir dini ditu. Ayo, malu. Bencana alam. Bencana alam. Oh. Saja tebuka munyin ci liu banjir, sampah berserakan. Da bedik-bedik ci mara ada kéto situasi, ci menyalahkan pemimpin, menyalahkan pemerintah, salah ci to. Mengén, ya. Uling diri sendiri malu bangkitkan jiwa ci untuk membersihkan sampah. Cén madan sampah organik, cén madan sampah non organik perlu dipilah. Apa? Perlu dipilah. Sampah keramik. Organik. Oh, organik. Ah. Ané organik itu apa? Apa contohnya? Tuh, sampah don-donan tuh, amun pupuk, gitu. Berarti kita harus belajar dari diri kita sendiri sih itu. Ah, betul, bedik-bedik ci menyalahkan pemimpin, bedik-bedik ci demo, jeg pelih ci to. Oke. Kadén ci aluh dadi pemimpin. Sat waluya ci negen bébék muani dadi pemimpin apa? Kéngkén bébék muani. Mataluh tusing, meju. Cak apa sing ada? Meju tusing masih? Oh, meju masih. Begitu lantas. Pawongan. Oh, pawongan. Hubungan iraga dengan antar sesama. Oh. Penyucian diri terhadap sesama. Oh. Kéngkén po? Uling cenik raga lekatanga jak mémén ci jak bapan ci to. Bener. Oh, gaéné ci upacara telu bulanan. Oh, nonton, nonton. Potong gigi. Potong gigi. Nganten. Nganten. Oh. Ci bo nganten. Hah? Bo, jepok gén. Adi po. Bapak kuda kena ci nganten. Oh, nah. Cang bo yang nganten. Hah? Oh, gitu. Patut iraga ngwales. Ngwales. Budi. Budi, ya, sing gitu. Ira rama bener. Oh, dengan cara iraga melakukan ada tiwa-tiwa. Oh, peprada yang sampun padem mana anak, tuan iraga, raman iraga, sing gitu. Nah, patut iraga ngalana perkara né madan tiwa-tiwa. Ah, benar. Oh, pang rohné kedituan menyatu, sing gitu. Benar. Boleh ci sing tepuk cang apa ci? Hah? Sing tepuk cang apa? Oh, tunggal sing order kan apa? Oh. Ramé, Cuk. Ada jani, abesik lang orang suksema malu. Ah. Suksema, oh, majeng ring Bapak Ketua KPID Bali. Bapak Agus Astapa, sané sampun prama ledang niki mensupport. Oh. Semua. Lantas gitu. Oh. Bapak Wayan Murka. Pak Wayan Murka, nyeto. Oh, bani bos angkal, ci. Oh. Ané muat di raga itu mono. Ah, omongan tuh. Oh. Pak Wayan Murka luar biasa mensupport raga tuh. Oh, iya, support aja tuh, gitu. Support. Oh, kéngkén dia mau support raga tuh. Céné cang kalong sakti, ci. Kalong sakti? Kalong sakti. Kéngkén kesaktiané? Yén yuhan cang di kantor angkal, di konter angkal, oh, kéngkén cang sing mayah. Ngeteng sing mayah. Ngeteng sing mayah. Gratis. Gratis. Nyongkok gratis. Nyongkok gratis. Jujuk gratis. Jujuk gratis. Medem gratis. Nganteg megang gratis masih. Méh. Tapi cang adi mayah nah. Mayah ci. Ah, nasib ci jelék dong. Cang, ibi, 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 cang. Maselod cang ka minimarket, édéng cang kalung to, adi mayah nah. Iya. Ka minimarket. Ci minimarket ya, dengan kalung itu mayah ci to. Ma. Cukup di dangkal, gén. Bila perlu bapak ajak mani. Bapak Yan Murka, nah. Yan Murka. Yang traktir, ya. Lantas kéto, Bapak suksma ring Bapak Murdaning Jagat Bali, kéto. Jagat Bali. Kita tahu nih. Ari ring margi kok. Oh, kéto. Hah? Boleh. Oh. Begitu jadi enggak? Ci, sapi ci, ci. Apa tuh? Bapak Murdani Jagat Nungku ci, ngaé-ngaé kan ci. Bapak Madé Satria. Iya, ya. Yang memberi support yang luar biasa kepada kita untuk tampil ini di Pesta Kesenian Bali. Oh. Tuh, tolih ci, Cong. Engkén. Gelong-gelong aja. Hah? Gelong-gelong. Gelong-gelong. Oh. Nik-nik gitu nah. Aduh, boy, cuma nak gelong-gelong. Yang di dusun gelong-gelong. Oh. Yang ini nik-nik. Oh, yang ini nik-nik. Nik-nik. Nik-nik mau pupul pada alit-alit tuh, Cul. Oh, wih, ramé deh tuh. Oh. Oh, bajang-bajang mau pupul, truna-truna. Bajang-bajang, truna-truna gitu. Oh. Tua-tua mau pupul, lingsir-lingsir. Lingsir. Oh. Tawang ci. Engkén. Perbedaannya uling parfum, begitu ban narko tuh. Engkén tuh parfum. Uling di parfum. Oh. Iya, nik-nik, pasti parfumnya lén ci. Apa parfum nik-nik ya? Kapur barus. Urang-aring. Pasti. Pasti dong. Wah. Bawang kan? Bawang. Aha. Pasti nik-nik ini bukan bawang. Masih ada dadong-dadong juga ya. Ah, begitu. Truna, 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 truna. Oh, gitu. Kéngkén parfum truna, truna. Bén parfumné. Kéngkén. Jak soroh lengis ci. Lengis. Lengis semprot. Lengis semprot. Lengis colék. Lengis colék. Lengis bébék. Lengis apa? Lengis bébék. Bébék. Cek ada. Pasti ci bajang kayak nanggo lengis bébék. Ada, cek ada kan orang. Buat gitu. Ané lingsir-lingsir. Oh. Beda parfumné. Engkén. Ci kadén nawang tuh. Apa parfum lingsir-lingsir? Koné melipi pasé. Lingsir-lingsir. Ah. Parfum lingsir-lingsir. Boréh. Yén boh sing idang tuun ling pesarian né to. Ah, apa? Lén. Apa parfum? Apa lipi pasé? Apa lipi pasé? Mang. Mang. Mang itu? Tawang ci mang itu. Apa? Maksud? Ah, ini jadi nah. Pang sing pas liu raga moto. Oh. Lan ngibur ini dari lan. Hibur? Hibur. Hibur apa ini? Magending. Magending? Ah, ci kadén liu nawang gending. Masalah magending cang. Ini apa dot ci? Ah, gending bebas. Dén lu, cang inget-inget lu nah. Gending apa ya dén nah? Nah, ingat-ingat menjadi mumpung di pentas. Gending Jawa ya? Gending Jawa. Oh. Nah. Bisa ci. Nah, coba cang masih. Gending Jawa nah. Gending Jawa nah. Jawa, Jawa lah balik. Nada, nada, nada. Aduh, Nyai. Terus uyang nah. Uyang kéné-kéné, pakating nah lengar klé sudah. Coba orang lagu Jawa tuh gaya Thailand tuh gini-gini tuh. Oh, nah, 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 lagu Jawa, lagu Jawa. Nah. Uruk mana? Gaya, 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 gending Jawa nah. Nah. Adi cara wayang golek potong sini. Wih. Durung. Nang awak Madura. Itu siapa uling duni? Ndoro. Kalau nu memang Paman Sempi, Ndoro. Waduh, bunyi dosa tadi. Nah, lanjut. Aduh, sama, sama, sama. Nah, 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 sekarang, sekarang, sekarang. Aduh, Nyai. Dengar. Sudah di dirjen tuh. Cintaku dulu. Wih. Dan suci untuk Nyai. Yén né awai ci bisa lung bangkiang ci, ya. Untuk Nyai. Cintaku hanya kamu. Hai. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Ingatin punyan biu, yéning mabuah wantah apisan. Kéto tresnan beli, tekén adi sing mabagi-bagi. Cukup kamu saja, saja kamu, kamu saja, saja kamu. Kamu saja, Ndoro. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Hujan di malam minggu, aku tak datang padamu. Bukan aku tak mau, sayang. Hujan di malam minggu. Bukan aku tak mau, sayang. Hujan di malam minggu. Begini nasib jadi bujangan, ke mana-mana asalkan suka, tiada orang yang melarang. Hati senang kalau tidak punya utang. Hei, hati senanglah tunangan dagang pinang. Ené-ené api dulungin sang gedebong, sedih-sedih hati ngelah kurenan moglong. Onté-onté api, apiné doran-doran, sedih-sedih hati ngelah kurenan berat. Berat, berat, coba balik, berat ya. Ini alih-alih tuh. Tepuk aja bilas mau panjang. Eh, Melu. Oh. Tukarnya. Apa? Berana. Mana? Sing engkén masih raga memisan tuh. Sing engkén berat berencang. Jadi gede. Nah, jadi gini. Ci jak cang adané dija. Oh. Di penepi siring Wanagiri. Wanagiri. Sing kéto. Lah, raga nyama I Madé Jambé. Madé Jambé. Oh. Cek, bagusné sing kotak-kotak. Dija yang ci saya kebuin di Art Center. Cek iya paling bagus, ya. Oh, yang buat ke bagus. Bagus, ah. Keantengan. Keantengan. Mula jam nomor 1. Pala ada jelék né. Jelékné apa? Yén bo maan mapayas. Hei, uling lekad matan ainé kanti bén padem. Wih. Sing nén suud masih. Nah, jadi boya suud masiram nah. Paling melah lan kawin ya. Dé, bo suud masiram, Dé. Boleh ci dong. Yén bawang mapayas mula nomor satu. Kancut tuh sing dadi lemang lu tuh. Pang terus matengteng kéné tuh. Sing terus dengan kancut madé tuh. Ini sebenarnya. Oh. Jani kadang musim hujan. Lempar kan kancut yang sih, lempar tuh. Dengan ulun kancut yang beli. Takut daki. Benar. Sejak ada kan tarang ci. Oh, maciri madé tuh apik jak barang ci. Apik, apik. Nah, bos apik apa ya? Eh, ini saput apa nih, Dri? Baru saputnya. Baru saputnya dong. Anyar nih, Dri. Anyar nih, Dri. Eh, Cul, dia kena-kena cang nih, yo. Asalnya ini, ini ada pecit lelima, ada mau belian saput jak udah. Ayo, jak nengok tresnan mémé jak madé, Dé, kéné, Dé. Hah? Jadi yang sini samputnya, Dé. Nah, yén ada kan, yén suakan beliné. Munyin beliné lakar ngorahang nyilih. Tuh, Bang. Beli lakar nyilih apa rambut hijau nih? Undangan. Sing, Dé. Tangkep kan nyilih saput ke rambut hijau. Madura. Masih sing, Dé. Yén sing apa undangannya Madura, hijau. Kalau ketemu tekan, ya bicara, Dé. Aduh, apa nih, hijau? Petegak. Tapi bang ini lah. Dia kan aku mendekat ke sini. Sing itu. Mama sing itu silur, nah silur. Aku nak kasih lur nih. Bang silur. Bang silur. Ah. Nah, ke bang. Sekan bang, kan ke bang silur. Bang. Sekan. Bocah orang bang, pasti bang nih. Bagus sih. Apa sih orang ci? Bagus. Bagus. Oh. Ya cocok muan ci jak muané madé. Oke. Muané madé segitiga. Ngomong aja. Jajaran genjang. Ngomong aja. Muan madé nirus ke jago. Oh. Muan ci nirus ke jit. Wah. Ada cocok gitu. Siapa ya? Anak boleh mémé mau pirian masa itu. Ayo, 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 Dé. Bagus sih, Ci. Bagus. Oh, tak ada bini, itu tak boleh sing dadi palas, eh. Rua bini do, oh, sing palasan itu. Rua bini do sing di palasan. Jadi kelawan melah itu status mendampingan. Status mendampingan. Jadi, itu deh. Hah? Cara jani ini, Cong. Oh. Madé bagus. Madé bagus. Oh. Cang ganteng. Ci ganteng. Manca. Leh. Nah, masih itu cang bagus. Cang, ci bagus. Madé ganteng. Madé ganteng, oh, manca. Bocok. Adi kan terus main bocok-bocok ni, Adi. Di sini tadi gitu. Oh. Demi panjang beli ngengsap. Ada yang sastra ni mau sami. Kéngkén. Ayo kita hujan tinawe karena sula. Oh, wah iya asalnya mati. Apa yang suksma ini? Dia yang biasa mah beli stade meraos, maka ada nyakitin kuping timpal kuping anak lén. Lén itu. Sing tadi gitu, beli. Maaf satu kata. Damai, Bang. Kéwala kéné, genah yang munyi ci rwa bhinéda tu sing dadi palasan kéto. Ah. Kéwala yén raga mapunduh ajak teluné, sing ada lén persis cara trio ABG. ABG? ABG. Anak baru gedé? Ai. Atas bawah gedé? Masih sing. Wan apa tuh? ABG. ABG. A. A. Arjuna. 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 Nah, Bang. B. Basudewa. Wah. Pewayangan nih. Pewayangan. Panca Pandawa. Benar. G, G. G. A. Grandong. Hah? Apa? Grandong. Nen lu. Arjuna. Arjuna. Basudewa. Basudewa. Panca Pandawa. Panca Pandawa. Pemuda ke Gunung Merapi lakon Grandong. Bukan, bukan. Singa, cang. Cimu. Pang bakat cang Arjuna, kamu nah. Coba dimaksa lagi. Pang bakat cang ini. Gimana? A, B, G. A. A, hancur. Hah? Adi lah Arjuna ini. Mantap sih, tukar-tukar gitu. Eh, sinah Thomas Made ini paling bagus deh. Bergeser siapa nih? Siap. Made atur-atur, Ci. Basudewa. A, B, G. Nih, A apa pasti bagus. Sing mungkin sing. A. B. B. Beracun. Ah. Jelek-jelek ya, Pak Cicak. Wah. Cicak ninggalin, Pak. Males begini ya. Sing ada gitu. Lalu begitu, kudu dulu. Nah, oh ya gitu. Nah, pengidih jam jani. Begitu yang bersama ngajung pada wetan tiang. Bapak Anjeli melah tiang. Oh. Masih belum ke daging. Saja tuh, deh. Eh, yén buat nyan kebagusan Made, dija penaliang beli saé, deh. Jak dini di kalangan Yogya ni cek Made, paling bagus. Kalau kéné, deh, cara sanggahé, yén lakar ngajung paukudan Made, deh. Yén sing mula beli. Oh, ya masih sekar. Cara sekar. Masih ragu ngajung, yén lakar ngajung. Oh, lah sekan bagus, ya, Made, tuh. Ah. Tuh, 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 tuh. Ini malu. Nah, adik itu semun Made ini, deh. Mara busan ini ngajung orang bagus. Sebab kenapa penyanyi? Ya. Ané ngaénang Made sebet tuh apa? Kéné yang beli. Tiang ningalin timpal-timpal tiangé makejang, ngelah batur. Lantas tiang makejang né, Bu. Ica mirip papan tiangé. Mirip papan tiangé. Sing tawang kan, Bu. Nih. Tuh yang sangat angora sebet, nih. Mapan buka jani, ada beli Made né, ada beli. Oh, ya angon bapa, angon beli, deh. Jualan ini. Yén beli melok beliné cek magandong, deh. Aksama nyan beli, di pét pradé ada yén raos beli sing manut di keneh Made. Lan pada glemekin beli tuh. Saja tuh, deh. Betul bakat sebutannya. Ada yang muncul belum di magandong. Oh, itu lacur Made nih. Ada masih Made ngelah nih. Baru, ané dua di magandong. Oh. Nah, tuh aku bareng-bareng ya, Dik. Suksma jambi. Kalau kéné nih, jani, Dik. Yén bo amuné bagus Madéné, umurné ada umur selaé tiban. Selaé tiban. Kayak itu bocingan, mau enak lo. Ija mau enak lo, nyelebet lo, sing wani. Engké, kal truna lingsir. Apa kal dadi pengijang karang? Satuan beliné ada pun yang kabar. Oh. Mari disincang. Terus aja. Lalu merasa napi buka tiang jani beli. Beli sebenarnya. Aduh, nggih tiang ngajak beli di tengah alas. Yén karaosang paundukan atur berani. Buina yén karaosang paundukan tata titining basa, paundukan kawikanan. Sing ada di papundukan tiang. Né ané suba makrana tiang sing bayu mani ngadeg atur. Apa buin lakar bani ucapang di mata grehasta asrama. Sing bani tiang di. Yén aliang beli di umur Madé, suba antes nyan Madé nglarang ngemadan catur asrama né, deh. Sing ada lian grehasta asrama. Grehasta asrama, bener. Bang ada yang ada Madé ngedung suka, ya ada duka, makurena, makurenan, deh. Eh, Madé. Yang punya tiwas udah sing bani main alu. Potong tinggalin. Ini tiwas-tiwas melayu lah kurenan. Ada dua. Ada telu. Sing udah lah. Sing kan lah. Ayo bukan. Ah, kalau sing enak. Ini yang beli. Mapan beli bani nuturin tiang begitu ini. Hah? Iripan tiang beli yang nawang. Dija tiang lakar ketawa buka jani. Ada bikin tiang ajak beli maka dadu tengah malam. Itu. Mana, mana, mana? Beli orang mana? ngalih, bakal ngalih. Né tuni beli ka peken ngajak ia muncul sih kéto. Ditu bo deh. Beli ninggal pengimik merta. Dagang-dagang itu. Wah, oh, pici-pici ini apa lagi ya, Mai? Ini jegég adi ini dong. Kéngkén. Tadi kena paling asal kéngkén tuh. Yang nak pusing nih, Bli. Pang Bli nawang. Pusing? Ané ngranang lo pusingné apa lo? Pusing alih ia I Mémé, Bli. I Mémé? Dija kan alih lo I Mémé? Alih yang ditu di Padang Sampiné sing ada. Di Padang Sampiné sing ada. Sing ada. Dija kan alih lo? Alih yang ditu di Padang Kucité sing ada. Sing masih ada. Sing ada. Alih yang di pondok, Bli. Di betén. Di berdua masih sing ada jenteng I Mémé, Bli. Loh, kadén lo beli teka mai lakar ngabang beli nasi. Mapan beli magarapan dini jak telu. Sing kéto. Yén lo ngakonang dija ia mémé beli sing nawang. Jani paling melah coba takonang ia beli baru. Yén saja ki nawang, takonang ia. Beli baru né krépéng lo nih. Ah, ya, takonang coba. Oh, nah, nah, nah. Nang mai lu, Bli. Bli. Eh. Bli, nawang dija I Mémé, Bli? Kacang lindung ini. Kacang lindung, ah. Eh? Bli nawang dija I Mémé, Bli? Ngalih I Mémé? Ngalih I Mémé? Ngalih I Mémé, Bli. Ngalih I Mémé? Cek niki saja. Bli nawang apa sing dija I Mémé? Tuni semengan. Tuni semengan. Beli nepuk I Mémé mapayas jegég. Mapayas jegég, Bli? Oh. Buina? Mapupur. Mapupur. Malipstik. Warnané apa, Bli? Barak ngedebras. Lipstik ya, boy, Bli. Wah, bisa. Nganggo baju tank top. Bajuné amoné to. Oh, nah, bisa gedé. Seken, Bli. Seken. Wah, celana jut, ya. Wah, celana jut, ya. Oh. Men kénkén untuké né, Bli? Aduh, nak wani ditu. Ngajak nak wani. Aduh, nak wani ditu. Bli nak beseken-seken né, Bli. Seken, lo. Beseken, seken, seken, seken. Seken. Men kénkén untuké jani I Mémé? Ayo, ijo ané yang. Lagi itu tadi nak cenik. Ayo, nak ini. Ijo. Mirip beli ke Pekan Petang kali lo. Ijo tuh Pekan Petang nih. Pekan Petang sih, Bang. Kenapa? Urip menurung nih. Belok kanan. Belok kanan. Belok kiri. Belok kiri. Dia maju-maju. Cek ngoyong yang ditu, Bli. Oh, belok. Beli, beli. Sekarang, sekarang, sekarang. Belok kanan. Belok kanan. Belok kiri. Belok kiri. Mutar ping telu. Mutar ping telu. Ah, tuh ya. Mau apa dulu, ah? Kénkén, kénkén. Coba nah, coba nah. Coba nah. Ah. Belok kanan. Belok kiri. Mutar ping papat. Ping telu. Oh, ping telu. Nah, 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 nah. Oh, nah, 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 Bli. Ingat tuh, nah, nah, nah. Oh, mutar ping telu. Suba tawang lah adi buka kéto. Ini si putar kanan, putar kiri. Belok kanan, belok kiri, tinggal ping telu. Aduh, aduh, itu yang nekan tadi itu. Ya, jangan dulu. Pang lingsir itu. Nah, ini yang di. Oh. Pegat di mana? Tutur ini. Oh, oh, saja. Ketiga mana, Cok? Oh, ini sing ngadep sela jak biu ke pekan jak. Ah. Ke pekan ya, ya, muncul ni kata ngadep sela, ngadep biu. Oh. Itu boleh. Beli ninga apa krinik orta dagang apa dagang itu. Sinah, kata di jagat Sindu Raja. Lakar ada pasiwa barang. Oh, saja di. Bantang pasiwa barang sing ada lem. Oh. Nyén lakar nyidang ngangkat pusakan Sang Nata Ratu di jagat Sindu Raja. Ya, lakar kadenan ratu, ya. Bena besik. Oh. Kejangkepan ajak putrin ida. Nah, aja dina beli dia. Kelistu ayuan putri jagat Sindu Raja ini dia. Wih, sedih, sedih, deh. Senang besar, ya, ade tu. Oh, Diraja. Oh, Diraja. Man kurenan. Engkén, Bu. Engkén. Sing ada bayun Madé lakar milu né, Bu. Yang ring barang tujuh malam. Bener. Di sengajan, di sing lah pemilu. Dia ngengsap. Yén tiang bareng Wisnu marang itu, yén tolih ring panganggon tiang nangis-nangis. Wong sudra tiang beli, sing lek ngelekin lakar gemu. Beli suba nawang masih. Di pesuwa marang itu sinah sebenarnya kang marang perapusan ibu ingkang bijaksana. Sing bani tiang lakar marang ing pesuwa marang itu beli. Adi jak Madé kondén mencoba suba nyerah. Jan, orin, orin, Cul, orin, Cul. Kondén berperang Madé suba nyerah. Ada nani ngorahang, mencoba tidak kenapa daripada kenapa tidak mencoba. Oh. Jadi gini nih. Pasiwambaran itu sing ngramang nyén dadi milu nih. Yén alian beli di catur asrama nih. Cak onyan dadi milu nih. Di catur warna nih. Sing ia ngramang Brahmana, sing ngramang Ksatria, sing ngramang Sudraning Wangsa. Cak onyan dadi milu nih. Nah, nah, terbuka untuk umum, ya. Terbuka untuk umum. Iya, jadi milu nih. Beli kan milu masih nggak dua. Di barang masih. Barang. Ini ya, mapan beli ini masih bareng. Sekan-sekan tiang bin dengan buku ini beli ini. Sambil tambah ku bareng ku jalan dia. Oh, milu jadi ada. Milu. Nah, yang begitu lah, ya berasa jalan. Ya, berasa jadi. Nah, ben malu di cek ulang-ulang meninggal kan juga di jalan. Ingin itu. Dia jani ragu lan masih cuma itu ke sana. Oh. Itu masih mau orang aja ini. Bangsa semua hal patut dulu bukan jadi ragu sih. Benar, benar. Nah, yang ini tuh, kali ini kepotong ini. Ya, berasa jadi.